Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum. Añí Ziyabuddin. Aijja 20 tarík Julai 2016-or hóboror headlines. Októr mazé kessú maincé nicár dabai besiyeré Rohingya koumoré nuksani gorér. Hóraf hotare ruké de kanun bout deri nóti ói aibó. Fulic ókkolle miliyeré zulum gorér Raim Muye Busidongot. Hóboror details. Arkanor Pouto townor Meyukul farar mazé kessú powerful maincé nicá asé de sidel dabai gura gura fuain ókkolore bese de bebca cúru goijjé. E háñtzon maincór group híbaye, e háñtzon maincór group híbaye 20-r uore asé de hoicca fuain ókkol, 20-r nise asé de gura gura fuain ókkolor de 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór za fuain ókkolore sidel dabai hín biser. Dabai hín hoónor zoriya beca beci fuaindóre hospitalot tula foijjé buliyeré faijja ókkolor report diyé. Faijja ókkolor hotá motafek Rohingya koumoré basaibólla de hoicca fuain ókkolore basaibólla faijja ókkole manúic hínoré ze honó torika loi sámne zodi bebca goré action loibó. Foóila thaim hísafe manúic hínor nam tuli nóde. Decór bútore nafosondiya hotá ókkole rukíbolla eggúa noya kanun bout deri nóti óiye buli Minister for Religious Affairs e hoiyé. Dórmor ministare hoiyé de, ze honó uggúa manúic hóraf hotare spread goillé ítarare ehónor kanun motafek action lowa zaibo buliyó hoiyé. Mahanayaka hoóde decór thuor ókkolor group íbaye terrorist group Ma Batha hoóde íba, íbar loi honó taallukat nái buli hoiyaré hoóar fore dórmor ministare elan aban goijjé. Singapur mazé asé de Maintenance for Religious Harmony Act, dórmo ókkolor cántire raké de kanun híbare based goríyaré Bormar mazé hítar ministry ye kanun uggúa toiri gorér buliyaré interview mazé hoiyé. Busidongor mazé 7 nombor Rekhuar Raim Muye farailla maincóre zalat asé hókumot loi miliyeré. Yar age híba furan secretary accíl. Raim Muye de 2 mac 2.5 mac foijjonto ór. Farailla maincór hotá motafek híbaye wada ahad goríyeré farailla loiyeré añí cúndor gorí salaiyum héen hoiyeré farailla zimmadarigan loiyé. Loi baade maincé gór bari bañdíle farailla maincóre hoilla zulum gorér buli hoilé gór iín order loi baindé de noó héen hoiyeré hókumot loi lagai di raikká. Ar tiañ foicá gunar iluwat asé. Héilla yar age yó idor tarfoddin Halaiya hoóde hítar góror mazé uggúa moloi sáb beraitó aiccé, hítar mazé uggúa zérfua asé dé, zérfuar ekkán hotábattára hoibálla buli. Esran thaingorí baade yó manúic híbattú 1,90,000 gúa thiañ gunári félabaiyé tor góror mazé ite hontú aiccé héen hoiyére. Te héilla zulúm gorát asé farailla maincé bicí afsúsor sáte hóbor diyé, manúic híbar fotó loi só diyé, híbar namó diyé mogor. Farailla maincé hoódde ki híba uggúa Ruáingga bái óito fare, sármettú gom ói ait fare, híbar imej hóraf nófan, híbar muúntu mustakbol hóraf nófan, híbar fotógan nodi, namman nodiyére age gom óibella buli, age louthiyabella buli, Ruáingga koumor hédmotor mazé zeilla wada goijjíl héilla gorí soli zaibella buli, onorá age eéñte uggúa icára gorí do buli hoiyére hóborgan diyé, onorá Ruáingga báiyainde híbare nosíyot goríba buli acá ummid goríyére diyé. Aijja Arkan Times or hóbor eddúr. Fottí din daily news update olla Arkan Times or YouTube channel ore subscribe goró.